Credit to Gist Baba G, Naira Marley don enter one chance. Po, po. This one na the news of Naira Marley mansion wey just pay not too long ago for 130 million naira for Naija for Lekki there. Pow! Is being demolished. It's among the homes where they block the drainage. Ai! Naira Marley, wetin dey happen? Abeg, if dem dey do something to this boy, make God help am. Because the situation wey this brother dey right now, e don pass be careful. This brother dey inside jail. E don lost house for UK. E don lost im car. Dem don cancel im show for December. All the show wey im get for December, dem don cancel am right now. So all those money wey e suppose to get for December, the advance, he has to pay all those stuff back. The thing wey just dey happen to this brother, when Mohbad just pass like this, the thing wey dey happen to this brother just tumble like coming down from the top of the hill. Broom is just rolling to the bottom of the hill. Which kind thing dey happen to this brother? I no know wetin this guy do, but something wey him do dey come back, dey come bite am again, because the situation wey this brother dey go through no be ordinary eye. Naira Marley no understand say this kind thing wey dey happen to am, e no foresee this one say e go happen to am for life, because he thought he has everything made. This brother na person wey be say with 2 months ago, he was living at the top of everything. He was doing well, everything dey go on for am. All of a sudden, you dey UK, murder happen for Naija, boom, your name don tied up to that. Whoa, whoa, whoa. Before you know, they don bring you come back. Before you know, you don dey inside jail. Before you know, you don lose your house for UK. Before you know, I mean, your cars, they don tow am. It's now in repossession. Whoa! Now, wetin dey happen again? Lagos State government dey demolish all the homes wey dem build on the drainage canal. Whoa! Listen to that. This brother house come be one of those homes. I no know who sell the land, who sell the developer wey develop for somewhere wey be say dem no suppose to develop it. But I no go blame those developer. Me, I go talk am as I see am. And you know, if una like, make una like am. If una like, make una no like am. Everybody get im opinion. Like I always say, una know wetin I dey talk. Opinions are yours, facts are not. Me, the only thing wey I go talk, my opinion be say, federal Lagos State government, when you say people dey build for where you know say you no dey, you suppose to don yarn them, you suppose to don stop am now. No be when they don put money, so much money, invest money. Ah, ah, you no understand? You know, na mo we dey think with our brain, because me, I no understand how you allow these guys to build homes on top of drainage canal, closer to the drainage canal wey be say e dey stop water where water suppose to go. Somebody dey sell the land. Everybody suppose to go to jail. The guy wey sell the land wey e no suppose to, he suppose to go to jail. You understand what I'm saying? Because you don collect money for people. You no fit just collect money for people, give them land wey you know say na government property. As you dey Yankee here so, I go tell una one thing. If you see electric line wey dey go like this for the top, wey dem run am, high tension, when dem run am, everything under that high tension, no matter where e go, na government own that property. You no dey mow am, na state dey come do am. Na dem get anywhere that line, from where e start to where e end, na government get all those area. So things like this wey be say, if you know, you suppose to put territory, barricade, certain things there wey be say people no fit just come there, come buy house, come dey build. Dem build one, two, three. No be, I mean, you know how many homes dey there? Estate, you dey scatter am like say na yesterday dem build am. I mean, somebody dey blind. I mean, na government drop the ball on this one. I go tell una, na Lagos State government drop the ball on this one, because dem no suppose to build that much homes in an area wey be say dem don zone say na government property, because na wetin dem dey do for here. If you get home by lake out here, if you get home closer to the lake, certain area from that lake to, they give you like less than half a mile, you no fit build closer to that lake. So because that na government property, na core property, you no fit build there. That's just the way it's set up. You fit waka go there, do anything there from your property, enjoy the, but you people no fit build homes there. So the same thing with this, all this stuff. When you see people dey build home for the wrong place, dem go find you for here. If you just start to dey build under high tension, dem go just find you, because even your property run through there, you no fit claim that land, because na under government, na that line, that high tension, na im, That high tension wire, na government get anything wey run under there. You no fit build, nothing fit pass there. So I no know why government open eyes like say dem no see. Where people dey build homes there, no be 1 year, no be 2 years, 3 years, 4 years. I mean, think about it, man. Na money dem dey waste for there. So if you let people waste money, be like say you just leave them, make dem just useless their money. Una dey hear me so? You just leave them, make dem use their money. And now, Naira Marley don buy house for there, 130 million. Imagine somebody paid 130 million naira for Lekki. Omo, where you go write the account, the lost account? Which part you go write am? Which account you go credit that one to now? Say you don throw away 130 million. Ah, this brother, may God help am o, because the thing wey dey happen to this brother no be ordinary eye. If some people hear this one, dem go tell am say make him go check him head. You know, make he go some baba juju man, make him go do him head, make him go check am, because see say wetin dey happen to am since Mohbad just pass. Omo, everything just dey go down the hill for this brother. Make him just dey beg. I think this brother needs to kneel down for wherever he dey. Make he dey pray. Make he say make God forgive am for everything wey he don do. Because that brother head, that Mohbad head, dey fight am real well, man. No be ordinary eye, because this kind thing no just fit happen within certain amount of time. Everything just dey tumble for you. Omo, 130 million naira. 130 million naira no be small money for Naija. Na him somebody go just come now, they just come, they demolish everything. Pu, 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 pu. That's why I say government drop the ball, because no be say na house no just dey grow in one day, boom, they don build am finish. No, there's certain things you suppose to see say, ah ah, who dey build here? Boom, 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 go see am, talk to them, all the baales, all those baales wey go sell land wey be say dem know say na government property, because all this thing wey dem build there, anything wey closer to all those drain channel, na government property, and you sell am to people, say you sold it to people for what? Now look at the problem wey dey happen now. Lagos State government now dey look bad in front of everybody, because they have to do something wey be say dem suppose to don do long time ago. This stuff no suppose to reach this level. People no suppose to build homes first. The home should have been stopped before even the foundation get started. Say who, how you take get this stuff? You know, I no understand. Dem put you closer to the drainage. You know, you're supposed to don understand. Then water, rain go fall. Now your house is filled with water. What kind of nonsense is this? I no understand how this thing dey go. It's just all these beautiful homes, including Naira Marley stuff. Boom, everything is being demolished. Whoa. Hey, God help us o. God no let me invest in business wey be say, bow, the money go just disappear in front of my eye like say na magic. Because I no understand which account dem go put this one now. All those people wey spend that money, which account dem go put am? God no go make our situation be like say I build a house,